GSMP husu tribunál atu fó notifikasaun bainhira halo andamentu ba kazu ruma, nune'e povu labele lakon konfiansa ba sistema justisa iha rai-laran. Situasaun ne'ebé akontese beibeik durante ne'e iha tribunál mak vítima no arguidu sira lamenta tebes, tanba tribunál la fó notifikasaun bainhira deside atu adia julgamentu ba kazu ruma, hodi halo arguidu no vítima sira lakon tempu no osan. Peskizadór legál GSMP husu juís sira iha tribunál atu servisu ho seriedade, hodi atende julgamentu sira-ne'e, nune'e povu labele sai vítima beibeik. Dezde inísiu tribunál sei funsiona to'o mai agora, problema kona-ba adiamentu ne'e sei kontinua eziste. Ne'e tanba, primeiru, rekursus umanus. Ita rejista katak númeru juís, prokuradores, sei kontinua iha númeru ne'ebé la to'o atu ka la sufisiente atu responde ba ezijénsia ba justisa ka ezijénsia ba prosesu ne'ebé mak la'o. Entaun, jestaun kazu sira ne'ebé relativamente akontese tribunál ne'e bele mosu situasaun sira-ne'e. Bele adia, mezmu ke interveniente sira hanesan arguidus, vítima, até testemuña ne'ebé atu mai kontribui ba administrasaun justisa ne'e mós, mai lakon tempu ho sira-nia rekursu rasik, julgamentu la akontese. Iha kazu sira, por ezemplu, iha Dili, dala ruma testemuña sira husi Ermera, Aileu, Likisá ho Dili rasik. Sira halo deslokasaun sira-nia fatin to'o mai tribunál, tribunál anunsia katak julgamentu labele akontese tanba ida-ne'e la mai, prokuradór la mai, juís iha impedimentu sira seluk. Ne'e ita sente hanesan prejudika ema sira ne'ebé mai atu rona sira-nia kazu ne'e prosesu to'o ne'ebé, i testemuña sira ne'ebé atu kontribui ba prosesu administrasaun justisa. Ne'e implika aban-bainrua bainhira tempu balu fali dala ruma sira bele lakon vontade atu mai. Entaun, hamenus konfiansa públiku nian ba setór justisa. Ita espera katak tribunál bele halo jestaun di'ak para kuandu iha duni impedimentu tenke notifika antesipadamente, loron ida rua para sira koñesimentu atu nune'e sira labele mai. Buat seluk kona-ba hanesan ita ko'alia dala ruma, juís mai, prokuradór maka la mai, ou defensór maka la mai. Mas, tuir regras, prokuradór ho defensór ninia falta labele sai hanesan justifikasaun atu julgamentu ne'e adia. Tanba ne'e tenke substitui kedas. Regra prosesuál ezije katak tenke substitui bainhira prokuradór ida ka advogadu ida la marka prezensa iha tribunál. Peskizadór legál GSMP ne'e mós husu governu atu halo rekrutamentu ba juís timoroan no juís internasionál sira, hodi haree kazu sira ne'ebé pendente, nune'e fó justisa ne'ebé efisiénsia no efikás ba sidadaun hotu. Foin lalais ne'e mós, Ministru Justisa husu juís defensór no prokuradór sira atu hala'o servisu ho responsabilidade, nune'e fó justisa ne'ebé justu ba arguidu no vítima sira. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.